Так, девочки, девочки. Прикрыли. Глаза расслабьте. Свет где? ГӀали! ГӀали, эмен. Дуца нохъ Мусада щибин абу? Инсуе метер мун къваригӀун вугони, радалги жиндихъе щайин абу. Эмен, дихъе кьеян Муса. Рокьуларо дие гьав рекӀарав Муса. Ургьибес вацӀцӀили, варкьал ракъ-бакъал хъан. Шагьун, дуца чагӀал реже, беччисеблъун хъанчуги бугинени. ГӀали! Дуде цӀакъ ругьунаб баси бугин доб, рокъоса бачинги бачун хӀинкъиларе доб, цебе херги бан, хӀубалда бухьуде. ЛъикӀ буго, эмен. ХӀасаниги Мусаиги хасалалде хъвезе цо-цоясе цо-цо багъилаб куц кьолеб буго. Вай, Аллагь, бихьулищ, ХӀасан? Ургъел чӀван вукӀана мун хъвезе жоялъул. РакӀалдаго гьечӀого вачӀана гури БетӀергьанас рикъзи. Я Аллагь, кьураб квер чӀахъаги хабахъана. ТӀаде бачӀунеб жо гьечӀони, гъоркьиги гӀемер рехс балареб гьечӀо. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Вай, хъватӀине щкараб, тӀаса ккола, тӀаса ккола нижер. Валлагьи, валлагьи. Гьале гьадинаб иш бугин, хехго рачӀел ккола, гӀадат кушхъали нужо букӀуна. ЯхӀе! Кака! ГӀали витӀун вукӀана ханагахъе, росулъа къайнатӀаги. Жакъаги рухӀари чвахун ана гьев. Нужго кир рукӀун? БитӀун рокъоса къватӀир лъугьунаго, вацасулго васа ахӀи бачӀун, болъодахъанги рун эсул васасул бох бекун бугила энире ана. Бох бекун бугила я? Бох бекун бугила. Гьанже кир лъугьуге? Гьа, гьитӀинаб чилъидал, Аллагьасул рахӀму кӀудияб, чӀужу ячинаб кӀочон телеб. МескӀерис теле гьедингоха. Чакар! Нужее хасалалде хъвезе цо лъикӀаб куй кьолеб. Ва бабай МухӀаммад, дуца санаего барахщичӀого кьола нижее хъвезе жо. Сахлъи кьеги, баракат кьеги. Васаздаса вохун таги, МухӀаммад. Аллагь разилъаги. Исана, исана, васасе кашбе кьизина, росу хисарун гьале хӀалица щвараха. Нужеца кьураб гӀака, хӀорабги батун, хӀукму ккана нижеца лъикӀаб гӀака босизе. Аллагь тешизабула, ХӀажакара. Жибго алжаналъеги рекъон ккеларев мун, Чакар. Алжаналъеги рекъон. гьадаб бащи бегьизабизе ккола. Аллагьумма амин, Аллагьумма амин. Хириял яцал, я кӀалзул, я хверзул, мунагь-хӀакъалдаса цӀуна. Гьелъ балагьал тӀаде цӀала. ПатӀимат. ПатӀимат. Дуца дур мугъасда цӀасин биччаге, биччаге, биччаге. ШаргӀалдаса пайдаги босун, дир багьаги, ПатӀиматили нури мучӀазе гьаниб босе, гьаниб босе. Мая, Тамари, ай, мая, гьалда нусал мунагь чурай кӀодой эбелалъ дие ирсалъе тараб ирсил хъабалаби. Гьале, хъабалаби. Завал буго жакъа хъабалабазул, хъвехъари байрахъидал ретӀине ккела. Гьари, цо дагьаб лъижги хабизатун, мун иссекуна калъал. ЛъикӀ буго, эбел. Гьал руго нусал нужее сайгъатал. Бокь! Уй! Гьале нусал гӀарцул къайи, балагьияб кӀуркье, кӀилкӀал гьале, рачелцин, рачел. Бихьун гуро, божиларо ахаяцго, али ахадин къайи бугин абун. Йо, кинаги яц ПатӀимат кӀвараб гьадин цӀунизе гьа, тӀад рекӀичӀого, унго цӀихьищин алъул. Валлагь, божиларо анха, ирсалъе щварал жал ругин дам. Гьале жакъа рукъаргӀанги цӀигури кколарищ яцинда? Вай, вай, гьалъул берцинлъи дие гьаболъила. Босе, босе берцин. ГӀваригӀун буго лъим гьединго тӀасай. Метер бегьуларищ хабар бицине, жакъа щиб гьабизе данде ккун ругел гьаниб? ГӀали, гьадинал шагьи, ГӀали, уччаби, дурайги, ГӀали, гьадин бикӀи-бикӀи. Дирай, дир гьедин ричӀчӀо йикӀине гьечӀо. Нусал, хабал ретӀине яс дирги гьечӀелъул, цо-цо дунги ракӀалде щва, гьал ретӀунел. Дир вас гьалил берталъ мокъокъал гӀадин кьурди. Сейчас, сейчас. Гьале, гьале, нусал, гьаб рахъалъ дица гьалил чӀужуялъе тараб буго. Диеги гьаб мунагьал чурай эбелалъ кьун букӀана, росасе кьолелъ. ГӀарихъ бокьиги чияс гурищ? Ай, аб росулъ гьечӀо, дида лъала ГӀали ячиз кколияс. Ва, эб щай бегьуларе абун яс тезе, дица абунеда нуж рекъон хадуб. Нусал, нусал, ГӀали жеги гӀунечӀо, хадуб бицина нилъеде. Гьаридал рукъалда цӀакъ ккараб мехалъ, гьав нилъер ГӀалица бахъараб гӀаракаталъул корохъги иццухъги буго хадуб, ПатӀимат. ГӀалица бан буго тӀоцебе ахӀи. О, тӀоцебе, ав лъидал тӀаде ккун вугев, ав кӀутӀани баргъан бухӀилаан гури рух. Вай, нусал, нужеда бихьичӀо паридал рохел. ХъутӀна дун дайчӀвайда, дида Кидаго рохали хъутӀаги нужги. Чакар, нилъер доба кумек къваригӀун батизе бегьула, нилъ доре. Шагьмур, гьая, дуца чакар гьеже. Кутакалда тӀагӀама букӀунин диясе. Валлагь, режулелха, ПатӀимат, дица тарасда рухӀ холеб тӀагӀамал чакар. Тамам, мун ккел цӀезе. Вай, ГӀали! О, ГӀали! Ячунеха, ГӀали! Ячунеха, ГӀали! Дуе хӀакъай хани калъулъ! ТӀокӀаб бечедал яс гьечӀоха, ГӀали, росулъ. Кколалги гӀемераб, гӀачи яхъулай месед гӀарцӀ-гьоркь югӀун къали къурулалъул яс. Вай, ГӀали! ХӀай, ГӀали! Вай, бабай ГӀали! Ле, гӀумру вукӀун вуго гури мун расги лъачӀого. ГӀали, исана гваязул цӀар буго дур. Абизе ккела, ГӀали, дур эбелалда. Васазе руччаби абулеб гӀадат, абизе йиччанте дие йокьарай яс. Вай, йохана, йохана, ГӀали. О, чӀужу ячӀичӀого мун тӀувалищха, ГӀали? ГӀали, ГӀали, гьай, дица ялагьула чӀужу. Ялагьуге, Шагьун, баркала дуе. Гьай, магӀарда гӀи бугеб, гӀаг гьечӀеб шарбал. ГӀиялъ квинул ругеб тӀох гьечӀеб тӀагъур. Мох-мох квине киса гьагӀали дуда лъалеб. Гьая. Кидаго цого хабар! ЧӀвала васида! Хурагун щугиз гӀаги лъаларищ вас? Квер! Шагьун! Ва Шагьун! Щиб ккара, ХӀасан? Инсуца гьабула васие хвехъали. Щай мун бащулев? ХъикӀун щай чӀолев? Гьез хӀалибатицунищ щиб гьабилеб? Килищги къотӀана, тӀомги къотӀана. Щайги тӀаде лъугьа, инсуц ццинги бахъана. Дида квеш букӀараб батӀияб буго, вац. Гъоркьиса ихица араб гӀалаги, кьеркьиса хурмица чӀвараб басиги. Жакъа ишалъул бицине кколеб. Ццида хъван, Муса, гӀодов вуса. Муса, дов тӀом суйдал инсул бахъараб ццималъ абураб жо букӀале. Эменлъидал дов. Ургъуго къотӀилищ Мусаца тӀом, лъачӀого цолъухъе ккараб батила, ХӀасан. Кин кканиги, эменгун гьадин дагӀбадизе рекъараб гьечӀо. Муса, дуца гьеб ургъуго гьабичӀо, вас. Дида гьеб лъала. ГӀодов виччан вукӀахъале, хӀаллъазе тоге. Гьанала ишге нужеца гъотӀо бай. Эмен вачӀиналде ун лъикӀаниса. ХӀажат гьечӀин ккола дир кумек гьаби. Лъимал! ГӀенекке цо, нужерго инсухъ. ГӀали, мун доба магӀарда чилахъеги тун, мунги ХӀасан ахурехун дун нужеде ккун гурила ахӀун рукӀарал. Дие бокьун букӀана жакъа, хирияб къоялъ харихӀалде тӀаде щвелалде нуж киналго цадахъ данде гьаризе. Нужее насихӀат-вагӀза цӀализе, мадугьал-къералъе садакъа кьезе, нилъер умумузе дугӀа гьабизе, нужер руччабазе сайгъат гьабизе, бугелдаса бугеб нужее кьезе. Лъималцин нужеца гьанир рачинчӀо, я кьацабазухъе щвезаб. Лъималазда лъала жидер лъикӀаб бакӀ. Гье, Муса. Дуца гьанже багьана битӀе, щибго щуризе бегьулеб гьечӀин. Щиб лъугьарабилан анкьида жаниб цо-цо нухалъ гӀаги, умумузухъе щва. Эмен, КолотӀе гӀигицин вачӀун вугелъул, жакъа нилъер росал ургъел батила, рокъовги вугелъул, хӀухь бахъизе те. Ургъун вихьи, Муса, гӀодойги вичча. Дида тӀадаб буго ккани вагъизе, нужер налъи буго дихъ гӀенеккизе. Мун кив, Муса, мун кив? Гьабур хасият щиб? Гьабур гӀамал щиб? Дие лъугьараб дида бичӀчӀулеб гьечӀо. Чага! Гургъе! Эмен, дур иш Мусада хадур, рекъолеб жакъа бащдаб чиясда да. Мун чӀагӀали, дуца машаралъе. А, кивул хача. Да, мун. Лъим бачизе. Дуца. Мун. Шагьун! Ва Шагьун! Хехлъи мун цӀорораб лъим босе, квеш мун бугин. Вай Аллагь, вай Аллагь, мун сарккаращин? Ана, цей чакарги хъван. Ой, дагьабичка. Дуниялалъул рокъобила инсанасе бищунго гӀолареб ва хӀажат гьечӀеб жо бугила, ПатӀимат, гӀакълу. Ине бокьарав чи айилан абе, дица щивго ккун чӀезавиларо. Я Рабби МухӀаммад, гьаб дур лъимал рекъезе гьабе, гьазда рекъон хӀукму кьуге, МухӀаммад, гьудуллъиги гьабе, вацлъиги гьабе. Дуда тӀадаб борчӀи-эменлъи гьабе, МухӀаммад, жакъа гьадаб къоялъ рекъон гьечӀо. Я дица бегьуларищ щибго абичӀо гьезда? Жакъа абизе ккун абун батилаха, щиб абунаниги, ПатӀимат, дун эмен вуго. Гьасул ихтияр щив данде кьечӀеб? ЛъикӀин, лъикӀин, МухӀаммад, къоги къалъулеб буго, хъарудул гӀадлу гьабизе ккола. ГӀали! Щиб эбе? Гьа, щиб дица абун бугеб? А, садакъадул, садакъадул мухӀканлъи чӀезабуравищ, лъийищ? МухӀаммад, дуда расги ургъе, берцин рокъовеги ун, мун цо дагьаб хӀухь бахъе. Хадижатги кьела, ПатӀил, Аминатги, горочил Умари, нилъерго мадугьал, дол мадугьалзабичӀи, гъочварила, дозиги. ХӀасан, дир вас. Гьанив вачӀа, гьанив вачӀа. Доб авалалда ругел гергелазеги щвезабе. Гьаб сверухъ ругел киналниги нилъерго мадугьалзабиги кье, хутӀараб нилъерго, дир вас, хехаб. Вай, вай. ГӀезегӀан, хӀакъалъулъ щай мун тӀурулей? БитӀун заман буго бертиде гьанже. Дуца абулеб щиб? Нух те дие, ГӀали. Бокьун буго дуда цо жо абизе. Бокьун гьечӀо дие духъ гӀенеккизе. Гьаниб дун йихьани, росу цурула, рагӀулищ дуда? Нух те дие бертиде. ГӀезегӀан, кибе вуссаниги дур сурат цебе, берал къанщаниги мун дида цее. Мун ракӀалде щвани макьилъ ахӀуна, къулчӀун квен унаро, гӀакълу биххула, ГӀезегӀан. Дун щив? Дур тохтурищ? Хабар жиб те. Лъица рицаниги дуца рицине рекъон гьечӀо, ГӀали, гьей цӀекӀал хабал къотӀнор чӀун. Рокъой чӀе дун. КъвакӀул хабар гуро, Аллагь буго нуж. Дие мун гьадинго гуро йокьулей, ГӀезегӀан. Дудехун дир бугеб гӀишкъул асаралъ хӀикмачиз гьавула, гьалаг гьавула дун, ГӀезегӀан. Щибха цинги дуда ракӀалда бугеб? Дун инжит гьайизе, хӀакъир гьайизе, росдал руччабаца кӀалухъ яхъизе, копойго васас йихьизайизе, гьебищ дуе бокьараб? Бокьун буго цохӀо гьеле разилъи. Сундуе разилъи? Гьелъул магӀна щиб? Разилъи, ГӀезегӀан. Абизе чагӀи ритӀизе. Абизе? Дидайищ дуца гьеб гьикъизе кколеб? Дир инсуда гьаре, досул ихтияр дун росасе кьезе, кьечӀого тезе. Дос дида цӀехани, досда абила, ячӀинищ, ячӀинарищ. Дица дур инсухъе эмен витӀила. Дур инсуца гьелъие разилъи кьуни, абе дуца, жиндир инкар гьечӀила. ГӀали, росулъа бокьарай яс ячӀуна дур, дур цӀар бугеб тухум. Дун щив? Бесдал. Эбелалъул хинлъи-гьурмада чӀвачӀо. Эмен разилъилин дун божуларо. Дуе бокьаниги щиб, дур эбел-эмен дандечӀезе руго. Щай гьечӀал, ГӀали? ГӀезегӀан, ГӀезегӀан, гьарула, гьабуге инкар. Дица эбел-эмен мукӀур гьарила. Гьез дица гьарараб нахъе чӀваларо. ГӀезегӀан, ГӀезегӀан, бихьулищ гьаб гамачӀ гӀадалъун бугеб? Гьалъ дуда щибниги бицанищиги? Киданиги дида гамачӀ кӀалъачӀо, гьеб щиб цӀакъаб хабар? Нагагь гьаб гамачӀ кӀалъан бачӀани, дуе бицинан гьелъ гӀемераб жо. Бищун дир божараб гьудул буго гьаб, дица бакьулъуга гьалда рицун, ГӀезегӀан, щибаб къоялъ гьалда йихьулелъул мун. Божа дилан тезин, унго цӀодорлъи. Гьаб гамачӀ нугӀ буго, ГӀезегӀан, нилъее. ГӀумруялда жаниб гьале гьаб жакъа, тӀоцебесеб нухалъ нилъ дандчӀван рихьи. Родов виччан кӀалъай, гӀакӀа ахӀуге. Гьанисеги бахъун гохӀ тӀалъе гамачӀ, зияраталъе халкъ тӀаде хьвадизе. Дуца дида гьанже бокьараб абе, амма мун гьаризе чагӀи ритӀила. Ой, Аллагь! Ой, хвана! Хвана кинабго! ГӀезегӀан! О, ГӀали! О, ГӀали! О-хо-хой, ГӀали! Бегьана! Бегьана! Бергьараб махщел гурищ, ГӀали, дур букӀун бугеб чалухъал ясазе рокьун бицине? Ниж гьадинго. Оха, оха, гьадинго, цо бакӀалда данделъун. Гьела, бихьана, кинабго лъала, ГӀали, бицине ккеларо. Сайюсар, Сайюсар. КигӀан цӀакъ дагьаб эбел йохина. Малтин ккун раризе кару батичӀей, квер тункун раризе цагъур батичӀей, ай цӀияб нусалдаса кигӀан цӀакъ дагьаб эбел йохина. Гьеб хӀал гьечӀеб ккеларо гьабун. ГӀали, дуда ясал рихьулел гьечӀо. Гьаб росулъ бокьарай яс ячӀуна дуй. Мисалалъе, Йосигъанил ГӀали, гьадин цо дир вацасул яс. Жибго те гьеб хабар, дица ячунаро дур вацасул яс. Валлагь, ячун. Валлагь, ячун. ГьерекӀдерил росдай гӀураб кӀал бугей яча. КӀикӀундерил росдай гӀураб бер бугей яча. Яче, яче, гьадай цо чорохъо берцин яча. Нахъасан гӀенекке, росулъаб щущай, гьеле гьеб буго дур хӀалтӀи. Оха! Нужер гьел вахун цӀар. Ла илагьа иллаллагь, рахӀмат бугеб цӀар кьейги. Ла илагьа иллаллагь, цо бугеб рехизе кьейги. Ла илагьа иллаллагь, ризкъи хӀалалаб кьейги. Ла илагьа иллаллагь, хӀал бусурбанаб кьейги. Ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад Расулуллагь. Ла илагьа иллаллагь. Аллагьумма амин. Вагиха, БетӀергьан, чвахун цӀар, ракӀ холел хурхал, къакъагьун ракь. Вай, щибизе ниж рахъалда къвекъ къватӀирахъунго рукӀарал? Кин вугев МухӀаммад? Давай, давай, чара кьея. Рату, тамахарали кьурматана. Гьанже лъие вуго? Эге, дагьаб мех вего лъикӀлъи, месде Давудида хадув инищ дун? Унге, унге, дир вас. Цо дагьаб хӀухь бахъизе те. Эбел, гьанже кин вугев мун? Бокьараб жо бугищ? Щиб бокьи? ГьечӀо, квеш гьечӀо, дир вас, квеш гьечӀо, алхӀамдулиллагь. Гьани, гьани вачӀи, гьани вачӀи. Бакъ рекӀун батизе бегьулго, унсуба гӀемер гаргализаб хӀикмат. Ай, ай, бабал хазина, гьанже мун берталъе, гьанже мун берталъе. Эбел, гьадин эбел кир берталъе? Гьа, дир вас, гьале гьадин рекъон рукӀуна гӀолохъабазда. Берталъе, дарба, берталъе, инсул тӀалаб дица. Дуги цӀакъ берталъе гьале, эбел. БатӀи росулъ бочӀохъе буго, зур бакъ гьале буго, лъугьи как буго, тирхъе буго нилъер гӀолохъабазул. Эбел, дие бокьи буго лъугьизе лъазе. Вай, бабал чӀегӀер, вай, бабал чӀегӀер. Али. Э, гьаб дуниялалъул магӀишат буго. Радул сураталда жиб белъараб жо хадуб лъугьанагӀан цебе тӀура. Нилъго тӀуранагӀан хадуб. Вай, вай, вай. Вай, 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 вай. Вай, Аллагь! Вай, Аллагь! Вай! Щиб ккараб жо? Кака! Вай, кинаб жо бицинел дицин лъала. ХӀинкъи-хӀинкъилъ рекӀел гьечӀо. Мусаде гъачӀахъал кӀанцӀун ругона. Вай, вай, цинги щиб ккараб, Чакар? Вохун Мусаго. ГӀихъабун буго, гӀугулев вуго, чӀван гьабулев вуго. Гьесул ахӀуги рагӀун, чокъабазес АхӀмадги тӀаде чӀун эвичӀун вуго. Вай, чӀвана рехун вукӀарагӀани вухӀилан гурдин вуго. Аллагь, мун гурхӀун вуго, Аллагь, дида, дида гурхӀун вуго. Чакар! Гьеб ругьин лъица духъе бачӀараб? Жинцаго бачӀана, жинца. Жинцаго? Сардара гьинагӀан мугӀрулги сен, сорган татухъарая кьер мухъун рогьалил вачӀана Муса рокъове. Муса рокъове щавги, Чакар? Кьижун, макьугӀаги кьижуре. Гьеб гущинаб боцӀиги гьородалъ биччанкун. Цинги щиб гьес гьабизе кколеб букӀараб? ЦӀадал лъугьизе вакъи кӀанцӀизе иш. Ва! Валлагьи, абиха, бокьарасдасан. Ва! Эсие бокьуда гьадин эб ккун бугеб, эб хӀалалъе. Бадиб балагьун тожарис ккани, мухъаласе бокьун куматӀиле. Чакар! ЧӀуриб рачӀинкан. Чияе гьерсал рицине бигьаяб букӀуна гьеб гьекъейго ритиялдаса. Мун дагьай гьабе, иччай. Мусаца дохъе кверщел кьун батанани дун, дуе Муса гуревха. Валлагьи, Муса! Валлагьи, Муса! Лъабго рагӀиялъул цониги ишха гьаданихъ. Дица гьабичӀеб жо щиб гьазие тараб? БоцӀудаса боцӀи. Гьарун кьуна рукъзал. Харил бутӀа гьазие. Жеги кӀущта харил мурзадалъун хуриса ятӀани чакари хьани. ИхьичӀо, ихьичӀо. Я, МухӀаммад. Я, мунги эменлъидал, МухӀаммад, абичӀищха, лъималазда божун хутӀугеянги. Ва лъимал гьечӀого хутӀугеянги. Чияе гурелъул кьолеб дурго васазе, гьеб гьадин чӀаги, МухӀаммад, гьеб гьадин чӀаги. ПатӀимат, дир лъимал вацал, жибго гьабзаз гьадин бахъ. Дун, дир лъималго, гьезулъ гьудбузда цеве тарав гуро, дун эмен вуго, балагьила хъацо, кӀанцӀезаги. Ой, Аллагь, кӀанцӀезаги, кӀанцӀезаги. ЛъикӀ, МухӀаммад, лъикӀ. Щиб лъикӀ? Ой, да, щиб гьабизе къасд ккараб? Щиб гьабизе къасд ккараб? Адаб тарасул адаб те, ПатӀимат. Гьебги адаб буго. Жакъа къоялдаса нахъе дица малъараб гьабизе буго гьес, гьабичӀонани. Абулеб лъалеб дида. Ой, Аллагь, мунги эменлъидал, абе васазда, берцинго дандеги ракӀарун биччина гьабе. Вай, БетӀергьан Аллагь, гьанже гьабулеб щиб гьари, кидаго вахтелев вукӀун. Вай, гьалъги гъанкъизе яхъа. Аллагь. Вай, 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 вай. Аллагь. Вай. Баба. Ой! ГӀарцукъай! ГьечӀо гури гӀарцукъай! ГӀарцукъайгун букӀана гӀарцукъачи, гьеб гьечӀо. Ва баба, ханжа! Ханжа! Аллагь, МухӀаммадица! Аллагь, ханжарги гьечӀо, тамари! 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 Чияр чи вачӀун къарашани? Щивниги вачӀичӀо. Вагь! Жикъила щак. Васазда иш? Нусазда иш? Мадалъ? Мадалъ. Эй, гьанже ккана, гьанже ккана дун мунагьалъухъ, БетӀергьан Аллагь. Вай, БетӀергьан Аллагь, гьабулеб жо щиб? ДагӀба камураб къо цониги бугищ? Гьедин квешлъи гӀадан щай дун ячарай? Инсул иналъе дун гущезае нахъе къотӀилари ятилин, бокьун батичӀони, тӀаме дида цӀар. Дагьа мехалъ хӀехье, чакар, дагьа мехалъ хӀехье. Мекъи вугони инсудаги, тӀекъарай йигони якьадалдаги, абе-абизе кколеб рагӀи вуцӀцӀухӀучӀаге. Цоги нус рокъой ячизе кколел чагӀийин доб. Бахъун буго хабар. АйзагӀатилгун рокьуда вугила дур гьитӀинав вац. Ай, гуро, дица квеблъи босичӀони хадуб. Кицае ГӀали ячунеги. Сверухъ чали ккураб гьудухъалъ дица. Вай, гьари гьаризе щиб, Давид? Вай, гьаризегӀан чӀолеб марга гурин гъарин до, цо пуланаб къоялъ хадув ячӀина. Ле, вачӀияв, гьав вачӀияв. ГӀали ячинияс гьабурищ, ракь гӀадин буго. Валлагьи, я, валлагьи, я, гъоле дир яцалъул лъабго йигияс. Цоялдасан цояйги берцин, гьабизеги лъай, хурги тӀубан, щайги бугай. Цоцаби хури харилиялъа чакар, магӀишат гьабулеб хвелаги гьабе. Инсул ццин гӀодобе буссинегӀаги, гьудул, хури бугеб херагӀаги рокъобе бачи чакар. КӀоларо дида, кӀоларо, чан нухмалъ дуда абе, унтун йиго дун, мухьги кьун чи тӀаме. Мухьги кьун чи ккуни, эмен нилъеда щаклъизе вуго, йо. Гурщун гъунаре гъветӀ гурищ, бухизе ккола нуса, бухизе. Хабар биччай, гъубе цӀунтӀа мугьузда хун, хъаман унго бей гьаб. ЛъикӀ буго, лъикӀ буго. ТӀокӀаб нилъедаги щаклъи гьабунха. Аллагьас гӀаги нилъеда щаклъи боса, дица цӀагъвали босун бинара. Кьвагьизабили боса. Гьело! Уйгу щвараб дугӀи тӀамун. Мун гӀодой юссине жо щун бугеб дуе? БукӀа, щаклъиялъул цӀар бахъулареб, хӀаракаталъулги баракат буго. Хъамун ана гӀиял илда хабар. Мугъги цо анкьалъ босула тӀа. ЧӀанищ? Гьезул моцӀго барахъ щуабилеб буго. Дидаги гьасал къваригӀунеб буго дида гьазул ахӀ, ху, гьале магӀишат кинабго данде бачӀине ккани. Э, чакар, чакар, магӀишат гьабизе кида мукъ яхъарай, чакар, бихьина. ЯкъичӀо, Муса, якъизе ракӀалде гьечӀо, Муса, дида. Дуца гурищ, Муса, гьеб хабар дие течӀун дица мун росдада сверизавула, Муса. Дунъя гьаризайин, Муса! Ва чакар! Чакар, гьалеха дица дуда лъазабулеб. Аллагьасул ракъалъаги тӀокӀаб нужер гьадаб гӀака дир хури ани. Ва биллагь, чӀарбекун теларо, чакар. РачӀни къотӀила. ЧӀвана, чакар. Рихана, чакар. Я, ва, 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 кинаб гӀака, я чав, кинаб хур, шагьу? Кинаб гӀака, хабу кина, чакар? Я кьалахъ нежее кьолеб мехалъ тӀадги рахъун, нужее кьола доб чара гӀака, чакар. Ва, бабай, гьадаб цо хӀора балканищ, яц? ХӀасанилезул наслуялда гъари гъоб. БоцӀиги буго жедерго релълъараб, лолони чӀолареб жиб бацӀцӀад жо. Йо, лолони бецӀо тӀего, хадуб хо бакӀа. Хадуб цазе гӀанкъушабеги хадуй. Ва, ва, ва. Ил кӀалги жо бугони, ай, мергу чакари. Йо. Мун лъида мугьичӀан чӀенкӀениги гьайибат. Я тӀаде яхъизе мали батичӀи, я свери бахъизе рагъи батичӀи, чахӀо ИсмагӀили чӀинида бахӀри. Э, борхалъи алгиха бахулги чакар нетер иш. Йо, мун гӀадин ячаре гуре хадур, хадур рехуни гьаюн. Жакъа дуца рогьо бай букӀана дир чӀвалигӀун гурищха, гьаб къохара. Бегу чакар. Я Аллагь, я Аллагь. Валлагьи, бихьула, Муса, мун валагьун чӀа. ЦӀутӀрул цо сакъа бусаги рихъуларел гьаб яго гвазул. Жаго гьабе! Дица щибабила гъолъул кӀалкӀекӀебаха! Иш кӀалкӀекӀеба, кӀалкӀекӀеба! Аллагьасаги бехъила, чакъа! Бехъила! Чу-чу-чу, гъосун гьечӀо жо. Цо кӀалалъ щай бахъинабулареб цвархан, кӀал цӀураби къватӀибе чапулеб хӀела. Шурбил гӀадам, шагьуни кӀалухъе дуца щезабе, шишагьуни дох. КъодигӀи гьечӀелъул ялкъуниятани бохъан хабар цере шагьу. Шаха, ракъамахъя! Дица бихьизабизе дуда. Бихьулищ? Бихьулищ? Дуда кӀалъазе цин кӀвечӀо. Рокъоре кӀанцӀана. Ассаламу гӀалайкум, МухӀаммад. Ва гӀалайкум ассалам, ГӀали. Бакълъи, Ибрагьим, бакълъи. Щиб хӀал буго, кин вуго? РотӀа, лъикӀ гьечӀо лъугьун, вегун чӀун. Мунго кинан вугев, дир вац Ибрагьим? АлхӀамдулиллагь, БетӀергьанасе рецц. Рокъов букӀунаха, МухӀаммад. Ахазеги къулу. МухӀаммад, гьеб унти кьолеб тӀадегӀанав БетӀергьан Аллагь. Нахъе босун гьев, ахила, гьениб битӀун щун ккела, МухӀаммад. Аллагь гурхӀаги дуда. Баркала, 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 я яшавдаса вохун тайги. РакӀалдеса щолел гьамер дида мун. Нилъер гьитӀинаб мех. Васанди хӀая. Ана гуро, гӀумру Ибрагьим. Гьале. Эх, МухӀаммад. Дир йиго цо хӀакъаб цо йиги яс, МухӀаммад. Эбел-эменги хун дицаго гӀезаюра. АскӀобе хедизе вацал гьечӀолъул, МухӀаммад. Гьала, вас МухӀаммад. Гьала, МухӀаммад, дида гьеб. Хадуб кӀалъазе рагӀи гьечӀеб, Ибрагьим. Гьадалигьда. Гьелгиязул бертадул къоялъ, МухӀаммад. Гур васас. Гьале ГӀалица. Росдал годекӀан бакьулъ рухӀкӀун вухьи. Кинабго росасго гьелъул хӀакъалъулъ бицун. Бицине дида, бицине дирго яцалъул яхъ, МухӀаммад. Гьеле, хер-хер дида бачӀараб рогьо. РекӀелъ хъван жакъа гьадин лъугьана. Жинго гъай цохӀого цо йигияс хун йикӀараб, МухӀаммад. Гьеле бигьалъилан дихъе хьез букӀана. Я, абуге, абуге, Ибрагьим, гӀодове виччазулда гӀадамазул кӀалал лъаларищ? Нухда дачӀван руго, ккараб жо гьечӀо. Кканани гьелъухъе гьабила гьесие тамихӀ. Ясиги инсуе гьеб рогьо буго, МухӀаммад. Гьезул гаргад. ГӀадамазул кӀалъай, кӀалухъ рахъи. Яс гӀетӀун диде бичӀчӀичӀо гьеб. БичӀчӀичӀо, МухӀаммад, бичӀчӀичӀо. Валлагь, Ибрагьим, гьал лъимал гӀетӀгурищ. Гъурбалъи кколеб бугеб. Бице, бице цо, дуца дида бице цо. Дир бакӀалда мун вукӀаран, дуца щиб гьабилан? Я, цохӀо гьев вукӀана, вас, дир вугизе бугев ярагъунев вас. Гьайда щиб чӀвазе бигьиларо, гьайда. Ибрагьим, дур лъала. Дица дур хӀурмат гьабула. Ургъулев вукӀана кинаяс гьагидай ГӀали ячине. Дие бокьилан нилъ гӀагарлъи гьелдалъун хабарги къокъабун дир. ГӀолохъанаб мехалъ рокьулев гӀадат, рокьаразул ригьин гьабулев гӀадат. МухӀаммад, дун нилъер талихӀал гьанкӀал чи гуро, МухӀаммад. Нилъер буго батӀияб тухум. Ригьнал къисмат бараб букӀуна тухумалда, МухӀаммад. Гьанже тухумалде ракӀкӀине лъей щай, Аллагьас ригьалал итӀищ киналго. ТӀокӀ гьеб хъамбиде тӀад руссинаро, мадад лъугьанаго ваккине. Ибрагьим, дир васасул ригьин гьабулеб къоги, дур ясалъул рагӀи бицунеб къоги, гьеб буго, вас, нилъер кӀудияб рохел. РагӀулъе нилъ ккей. Бичас биччан батани гьабила хъизан, Аллагьас хъванани нахъ бахъина. Баркала, МухӀаммад. ЛъикӀаб рагӀи, баркала. Гьанищ дуда? Мун ургъелда, МухӀаммад. Нижги ургъел. Ибрагьим, гьалочи. Гьеб рагӀи сабаблъун дурги ракӀуге, къал нилъеца гьеб тӀадегӀан цӀа. Гьанже ва нилъ руго гӀагарал чагӀи. ГӀагар гьарун нилъер лъимал. Нилъер лъималазул къисматги нилъехъ лъела, магьариги гьабила бертин. Баркала, МухӀаммад, баркала, баркала, лъикӀаб рагӀи кьун, баркала дуе. Дуца дун цо дагьаб вуссинавун, МухӀаммад. Я букӀичӀо дие, вачӀине вачӀо духъе. РекӀелъул ургъи дуе буссизе буго. Щиб гьабилеб, гьедин ккана дуе сахлъи. Баркала, баркала. Баркала, МухӀаммад. Баркала, баркала. Баркала, дуе баркала. Сахлъи тайги дуго, охун тайги дуго, охун тайги. МухӀаммад. Дун арадир, дур чорхолъ ун диги нахъа гьабе. Амин, я Аллагь. Сахлъи тайги дуго. Дица нухалъ. Дуе кӀуди баркала. Аллагь разилъаги, гьаниб чӀараб хӀетӀалдан тез къабатаги. ГӀали! Бице, дир вас, щий кколей дуй гьадав Ибрагьимил яс? Чорхол гьаяваялда хадув мун ани, гьелъ мун тӀовитӀулевха, квегӀабщиналъуй. Дур напсалъ мун гугуртизе чӀуге, амру гьабула гьелъ квешабщиналде. Я мискинал рукӀа, я цӀуял рукӀа, нилъ жеги росдаса кӀалухъ рахъичӀо, гӀодорги речӀчӀун хвелъи гурищ, дир вас. Гьадалъул инсуе жаваб кьезе. Дица ячунеб гьей яс гуро. Цойги хабар буго гьениб росулъ тӀибитӀун. Рокъосан тӀагӀараб гӀарцул къая гьей гьас Айзаматизе кьун бугин абун. Гьебсагь, Шагьмудил харбал! Жакъа дун кӀалъалев вуго дир вас ГӀали вуго. Эмен, букӀинчӀо, эмен, гьабичӀо дица гьев Ибрагьимилги гьесул ясалъулги къадру-къимат хвараб. Щибизе бицун гьаб гӀалагъужа? РакӀватӀахъ щущазегӀан чӀечӀого чӀван къотӀун эбел-инсуда аскӀове рокъой щай вас вачӀинчӀев? Адаб гьечӀ, дур эбел-эменги хун гьечӀ. Эмен, эмен, ритӀе гьей яс гьаризе чагӀи. Дир вас, щибдай рагӀилан рукӀуна гӀадамал хасго гьаб нилъер гӀагарлъи. Гьабуге дуца къадалъи чиясе, къадуяб цӀар цӀуне дуца гӀадамал. БатӀи яс дица ячуней гьечӀо. ЛъикӀ буго. Дие бокьана дун бихьинаб къасдги, дуца тӀаса йищарай ясги. Цойги батӀияй лъикӀай ячинеян ракӀалде ккоге, лъугӀана къана гьедин тӀадин. Амма гьав кӀудияв вацаца гӀадин, гӀумру гьабизе дуда ракӀалда батани, гьабичӀого тарабги лъикӀаб. Дир букӀина, эмен, дирго магӀишат. Гьаб росулъ лъилниги гьечӀеб гӀадинаб. БичӀчӀуларо, эмен. Щиб ракӀалде ккун диде ва Мусаде дуца рехараб, рокъосан тӀагӀараб доб гӀалагъажа? Хабар гьечӀо росулъ батӀияб буго, гьале гьас Айзаматида кьун бугин абун. Гьереси! Лъидаса рагӀун дунеб хабар? Гури къачӀаго гӀуцӀ магӀарулал гӀари. Щай дуцин бахъун? Гьеб дир хӀалтӀи гуро. Эла! Жакъа бокьун гьечӀо гьелъул бицине, жакъа бицунеб жо, ХӀасан, батӀияб буго. Бокьарас босе, эмен. Гьедизе кӀела. Гьале дун, цоле тӀад битӀун Аллагь, гьеб хӀалтӀи дир гуро. РагӀулщин? РагӀула! РагӀула, дун гӀинкъав гьечӀо. Къиямасеб къоялъ бикъарас кьела босаралъул жаваб. МухӀаммад! Ва, ва, МухӀаммад! Гьагъав Ибрагьим щибизе вачӀун вукӀарав? ПатӀимат! Гьанже яхъа къватӀие, васасе бертин гьабизе хӀадуре. Гьуне, ракӀалде ккун букӀана дагьаб сабуралда чӀилин, ГӀалиги ун гьечӀин, мекъи ккелаан. Ибрагьимил цеве цо нечараб жоги ккана, амма кин кканиги, лъикӀ ккана гъов жакъа живго дихъе вачӀин. Гьединлъидал росабазда абе, сайгъаталъ хадурейилан, росдада лъазабе ячун йигин. Вай, гьагъа Ибрагьимил яс цӀакъ лъикӀай яс йиго. ГӀайиб чӀвазе бакӀ цин гьечӀо. Вай, дир эбелалъ, вай, дир эбелалъ, дуе бокьухъин, дуе бокьухъин абила. Нуж разиял руго, узухъда. Гьав ниж вацасда лъаяб биххулеб гьечӀеб, ниж разиял ругищ, яги гьечӀищан? Вай, нилъер къаваталъидал гьей ячӀине йиге, вацасе лъадилъун, нижее яцлъун. Дуда гьикъаниги гьикъичӀониги мун разияв гьечӀо. Дида гьеб лъала, мусалги батила гьединаб пикру. БатӀаго гьикъун щай. Эмен, дун разияв гьечӀо яс ячине. Щиб нилъер тухумалда ясал дагьал иш ругел? Я гӀагарлъи гуреб, я нахъа чи гьечӀеб. Гьанже, дир лъимал, цо нужеца рокъоса хадур нух босизе. Нуж унгаргазе къуват гьолеб жинди. Щиб ккараб? Эмен. Вай, МухӀаммад! Эмен. Я вай! Вай, вай! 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 Вай, БетӀергьан Аллагь! Вай, БетӀергьан Аллагь, гурхӀа! РакӀ авалалдехун ине ккани, щай лъаларев гьезие хӀетӀе бухьун? Инсухъе щварабго дагӀба ккола. Дица къотӀи гьабун букӀана, ХӀасан, гьазул авалалдехун къачӀун вачӀизе. Ццин бахъараб мехалъ абураб рагӀи. ГӀурчӀода щай чӀвалеб дуца, вац Муса? Я ГӀисадаблъунги чанкӀалихъа. Нагагьлъун дунги чӀван арабани доб гӀин, боцӀи цӀакъ хирияб букӀана досие. РакӀалъ абуниги, кӀалалъ абуге. Щибниги гьикъани, ургъел бикьани, эбелалъ кӀудияб рагӀи рехула. Рокьи букӀунаро васасде гӀадаб, яги чакариде, дир лъималазде. ЛъугӀел букӀунаро, Муса, дур хадуй. Дурго ракӀ гуреб гӀенеккулареб, кидаго гъулгъулев, бокьи гьечӀоги гьезухъ гӀенеккизе къаси рагӀулищ? Чанги гӀайиб буго инсуда цебе. Дица инсул кколеб хӀурмат гьабичӀо. Гьелъулги долъулги пикру гьабизе тӀокӀаб заман гурищ батичӀеб? ГьабсагӀатги рукӀа вацал гӀадамал гӀадин. Буго, буго гӀайиб инсуда цебе, дун мукӀурав вуго охир, я Аллагь. Ругел гӀайибазул инсан мукӀурлъи бахӀарчилъи ккола, ХӀасан. Вацал, щиб гӀаги лъугьараб нилъер инсуе, гӀумруялъ унтарав чи вукӀинчӀо. Дун талихӀ кьегин цо гьабе чакарил рогъа-ракариялъухъ балагье гъари. Ихьана гьерсилал хвелал гьарулел, бадисан гьерсилаб магӀу бацӀцӀулел. Гьеб сабаблъун чӀвара унтуца ана нилъедаса эмен. ХӀасан, нагагь гьадаб чакарица яги гьадав Мусаца цо щибниги жо дида абуни яги гьикъани, валлагь, дала роха, гьеле дур рагӀи. Дида лъицаниги щибго малъуге, гьезда малъизеги гӀура дир ботӀрол. Вай, гурхӀулай яц дур ПатӀиматида, цӀакъ гъваридаб хӀал лъазе биччалареб гьадаса. ХӀал лъазе толаро, амма жаниб бухӀула. Дуда бихьила цо гьанчи долда чӀолеб хӀал. Эз балъго лъабазе цӀарахъа. ИнчӀогури ас цадахъ босун магӀишат, инчӀогури. ИнчӀоха, лъицаниги унаро эб, ахир заманада гурищ, цӀакъ гьалаклъун лъикӀалъул кӀудичӀо. Йо, оха, расги гӀайиб гьечӀел рацӀцӀадал чагӀи а, жо бицун. Киданищ гьанир рачӀаниги, цо рекӀелъ гьечӀо, Мусанахъ инчӀоха яц. Бищун дир рекӀеда унтараб эбел, дица инсуда гьаричӀо тӀаса лъугьаян, гьеб буго рекӀелъ къан, цӀакъго захӀмалъул. Гьаниб гӀодор рукӀа, дир лъимал. Жинди заманаялъ гьабизе ккола эбел-инсул хӀурмат ва адаб-хъатир. Эбел, дун кватӀана, дида гьеб кватӀун бичӀчӀана, эбел. Лъие гьаб магӀишат умумуз толеб? Хабалъе цадахъ, дир лъимал, гьаб лъицаниги инчӀо. Нужер инсуцаги гьанибго тан. Бокьилаан лъазе, хирияй эбел. Щиб васияталда инсуца тараб? ГьабсагӀат дуца гьеб нижее рагьун цӀализе. Я, дир вас Муса, дуй инсул васият щибизе? Гьале дун, эбел, эбел чӀаго йигогӀан мехалъ. Дихъ букӀина кверщел гьаб киналъулго. Эменги вукъила малъун товухъе, магӀишатги кквела йигогӀан мехалъ. Гьеле, дир лъимал, нужее васият. Нижги васалъидал, хирияй эбел, унго гьечӀебищха нижее гьабураб инсул васият? Нужеда васият буго, дир лъимал, цоцалъ рекъон чӀайин, къадру цӀуниян, гьитӀинав вацасул тӀалаб гьабеян. Эбел, дица мун гӀумруялъ рехун теларо, эбел. Эй, гӀумру нужее кьурав эмен вукӀа. Ахират лъикӀаб кьун вахун ватун, лъикӀаб босизе, сурараб тезе тавпикъ кьеги нужее, дир чорхол лъимал. Эменлъи гьабурасе васлъиги, васлъи гьабурасе васлъи гьабеян гӀемер абураан дида инсуца. Мадугьаласулцин хӀалтӀиги гьабун, ясал бегьуларин чӀухӀизейилан. Дидаги малъана дир инсуца. ГӀали, дуда квеш бихьилищ дица дуда цо жо бицани? Щай квеш бихьулеб, бица, Айзанат. Мунагьал чураяв дур эмен хвелалде, Шагьуница къотӀнур дандчӀвараб къоялъ абуна дида: «Щиб дила, Айзанат, кверщелищ дила хадухъе щун бугеб дир вакьадасул гӀарац меседалъул?» Дун гьалгъан хутӀана, кӀалмацӀги цӀорон, росул рокъосагун дуе кьун ругила, рачӀ-къайила дуца, абичӀеб чӀегӀераб жо течӀо, бачӀеб рогьо течӀо, дун юкъун чӀана. Дунго гьеб харбикье ккезе гурилан, лъураб бугьтанги лъалелъул дуда. ХӀал, гьаниса дунги цеве чӀезавун, инсуда абуни гьеле гьеб буго. Ццин бахъун, инсуца ниж къватӀир гъуна. Инсуца кӀал тана, тӀаде бахъинчӀо. Рокъоса тӀад! Гьеб битӀараб жо, дица гьел гъансили цӀунун, гъамасги кидаго рахъ буго, бетӀергьанасда лъала, лъилищ гьеб? ГӀажаиблъи! Э, рачӀа, дир лъимал, бокьичӀин гьечӀин телин, байтулмал, бикъарабги босарабги. Нилъеда тӀадаб буго сабруги гьабун берцинго рукӀин. Аллагьас хъваралда рази рукӀинги. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Салам алейкум. Гьабураб ригьнада баракат лъеги, эбел. Дуца дида гӀайиб гьабуге. Ва магӀарда гӀиги товачӀине гьечӀо. Цо балъго гьарулел. Ригьин букӀиналъ кида вачӀаниги щибилан тана. Вас гьавураб къоялъ гьабила берти. РекъечӀебищ гьабунаха, эбел, дуца гьаб ригьин гьадигӀан цӀакъ гӀедегӀизаби? Нилъеда гӀадамаца щибин абилеб, эбел, гӀемер заман инчӀелъул нилъер эмен хун. ГӀакълу буго, дир лъимал, сундуйго бетӀер. Нилъее къваригӀидал чияхъ батулеб, чияе къваригӀидал нилъехъ батулеб. ГӀолон жал гьарулей гӀадан гуро дун. ЖамагӀаталдаги абила гьедин. Нуж бокьухъе рукӀа. Нужеда бахизе чи гьечӀиланчи. Иш гьечӀилан тезе къасдищ? Валлагь, гуро, Муса, дир цӀикӀкӀарав вас. Нужее дун хӀалхьаде кӀикӀкӀунеб буго. Эбел, ва эбел, гьале дица дуда гьедин абулеб буго, дица гурищ, эбел, мун гӀумруялъ рехун теларо. Жакъаго яхъа дир дуе, батӀаго рокъой къан щиб гьабулеб мун? Унтун дун Мусада татухун ккани, хвезеги гьаниб бокьила дие. БетӀергьан Аллагь! Нижер эбеллъидал абе бокьараб, дуда лъицаниги гӀайиб чӀваларо, эбел. Щиб дир вацаги? Щай, эбел, нижер инсуца, нижее божилъи гьабун, васияталда тӀад щиб жо течӀеб? Нижее букӀунарищ, эбел, ирсалъул бутӀа? Эбелалде данде кӀалъалеб куц щиб, Муса? Вай, гьединаб бугелъул инсул васият, дуеги диеги щибго кьун. Гьале кьун бугелъул нилъееги гӀун. Инсуца хъвараб жо хвезе гьабизе лъие букӀаниги ихтияр гьечӀо. Васияталда чӀа. Дов хвараб мехалъ гьабсагӀат гьекъе нужее кьураб. Гьелищ дуе жаваб, гьеб мунагь хӀакъ дица тӀаде цӀалараб. Мунагьгун, яхӀалъул ургъел бугев чи, гьеле мун гӀадин кӀалъаларо, эбел. Дие кколеб бутӀа дие щвечӀони, инсуда тӀасаги дун кьуна. Кьурабги босун чӀа. Гьеб гурони дуда яхӀ батичӀо. Хахараб рахь, хахараб рахь хӀарамабила дуе, Муса. Эбелалде данде кӀалъалеб куц щиб, пикру гьабе, гӀодов бичча. Биччаро, биччазе ракӀалдаги гьечӀо. Гьеб боцӀи-хӀажатав чи гуро, вацал. Мекъаб йиго нилъер эбел нилъеда цее. Мекъаб жо гьабуна нилъер инсуцаги. Ва къоца хвеларев дунги ватилин. Инсуеги течӀо нужеца хӀалхьи, гьелго бадибчӀван эбелалъеги. Кидадай, кидадай гьел. жий чӀаго йигегӀан. ЧӀая, ГӀали, чӀая, ГӀали. Инсул къокъун рехараб малъалъул багьа гьечӀев чи вуго. Гьеб хабарги босун рихъа вачӀа. Васияталда чӀа. Дун хвараб мехалъ нужее бокьараб. Дир жаваб рагӀулищ нужеда жакъа? Гьикъизе жо бугищ цогиги дида? Бошокъа хурзалги, гӀуршокь кулиги, гьаб ихдал релълъина, хасилъи лъила. Гье, дунги гӀорала дале! Хабаде, хабаде раккуге, дун хвараб мехалъ! Сундуй нуж ратулел чӀухӀал рижаби? Дуца, дуца дунго эбел ккаразавураб щурни нисан, мунгоги васас кканазавулевлъи, кӀочене туге. Вакъфуялъе кьела. Нужее кьечӀо. Гьедин, гьедин лъазабила жамагӀатал. Дуе, Муса, росахъ узаги кколал, дуй бокьараб къоялъ бокьани жакъа. ТӀокӀав дагӀбадизе гьанив вачӀунге. Вацал, нилъер эбел тӀуй янхи сон йиго. Эбел! Эбел додигӀанго! РакӀ бухъе йиго дой! Эмен хвараб рокъов дун вачӀунаро. Гьаниб цӀорой буго цӀадулаб рокь. Щиб гьабизе боцӀи щибдай бугеб? Вацасдаса дие хирияб гьечӀо, Айзана. Авал ахир бугеб хабар гуро гьаб. Ургъи, дир хирияб, щиб букӀаниги. Дур тӀулел вацазул питна къотӀизе. Мун кӀиго цӀаялда гъоркьего гьанже. Дицаго тӀубала вацасул мурад. ЦохӀо эбел-инсул лъимал руго нуж. Вацал гӀадин чӀезе хӀаракат бахъе. БоцӀи буго балагь гьаб киналъего. Гьелъ гӀуцӀизе ккола гьеб къваригӀарал. Хун, хун, магъил иш гьеле дир хӀал. Эбел гӀаги киниги босха, щвечӀищ долъухъе? Эбел квеш гьечӀо, эбел йиго мах гьадин, мах. Вай, вай, вай. Васас хахараб рахь хӀарам гьабун гьаб росулъ цойги эбел яхъичӀ. Щиб, Муса, ургъел бикьулев вукӀарав, рокъове щваравго мун чӀужуялъе? Хоб дуцаго абураб щвезе бицинчӀо. Цо абизе ккуна бугатила гьеб. Дуца абураб щвезе бицинчӀо. Гьесие гьеб цо хъаталулеб куц. Гьанив бицаниги бичӀчӀулин дида. О, гьеб гъарикъазул гьунаргун махщел. КӀалуда рукӀа, кӀалуда рукӀа, лъугӀизе тоге кьец. КетӀу гьечӀеб рокъоб кӀодо гӀункӀил хал. Нушал жакъа нуж хватӀулъа жанищ? Гьеб букӀана гьале гьаб дирги рекӀеда унтун бугеб жо. Щайгали къватӀичӀиларин абичӀеб, бутӀа щвечӀого. Ухале, гьариги, доле дой, гьайги батиги тезе рачӀаха, инсул нахъе те. Нуж батӀи инсу гьарун жарищ? Нуж жеги кантӀичӀищ? Нилъер инсуца щиб гьабизе тараб додинаб васият? Щай? Гьеле гьел нужер халатал мацӀал сабаблъун, берцинаб хӀалалъ гӀумру гьабизе течӀо нужеца, эбелгун, вацгун. ТӀоцебе босани, гьеле гьей дуца, чака. Вай Аллагь, дида нужер гӀадинаб тухум кьири бихьарагӀараб жо буго. Дица кӀалбалего гьабе гӀадин тӀаде рутахъо. ЦӀар бахъуге дуца дир тухумалъул. Дуда гьедигӀан цӀакъ ниж рихун ратани, мун гьаниб хӀалица кколел чагӀи, ща? Ине бегьула мун инсул рокъове. Цо галицин. Аллагь, бетӀергьан Муса! ХӀасан дуе байчӀай! Гьале гьасул рос! Мусаца кьела гури чакани жаваб. Дун я ина, яги ина. Нуж вацал, цо гьал инсуца гьарун буго гьабизе жо тӀагӀараб мехалъ, цогидалъун гурищ дица гьаниб бицизе ккезе. Ле, ниж цоцазда чӀвалел рихьизе ккел, дуеги, дур чӀужуялъеги бокьун бугеб, я? Щибилан дуца абилеб, магӀна гьечӀого бицунеб рагӀи. Сахаб бай бажуда тӀаде гьечӀоларо, Муса. Дида чӀварал вас кидаго цого жо. Дун гӀадаллъизейищ нужее бокьараб? Вай, гӀадаллъулеб наслуго гуро нужер рахъ. Нужер рахъ цӀакъ тӀаса расаял. Ле, гьай чӀужуялъул кӀал чӀезе гьабе. Гурони дица дуе къотӀной речӀчӀула гьай гӀадал. Гьаб росулъ дур гурел эбел яхъинчӀо. Жиндир чорхол тӀанчӀи ракъа гьарулел. Еццо гӀорцӀуларо гъарин, жинцаго жиго. Гьале какун, какун гӀодор ккола. БитӀараб раха! БитӀараб раха, чакарил рагӀи! Вай, шагьун! Вай, Муса! ХӀасан! Гьаб щиб жо, ХӀасан? Дида бицаниги бокьарун. Дир вацасул рокъор гьаратила. Гьалъул магӀна щиб? Мушаг вуцун чӀарав, гьалъул магӀна щиб? Ле, гӀадамазда рикӀкӀинарал цӀуранаго. Росу хӀунчӀун руго гури, хӀуражи бохьа! Цай, Муса! Гарикъа мецибе, хъалхье бетӀер! Ниж чӀвай, ниж чӀвай, нуж рукӀинаро, цӀогьор кӀвабина! Гьале доб, гьале доб ункъбузул бацӀцӀадаб гӀарац! Гьале кӀикӀал, гӀарцул кӀикӀал! Курхьин, чӀухьбан хадуб хвалченги батизе буго. Кисани дуе гьал, дуе щиб инсул изни щвараб? Ле, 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 ахул жо ккела. Ахул жо ккеларо, ХӀасан дун шагьун. Дица гурищ а, босизе босун эбелалда цебе лъалеб. Аллагь бугеб бакӀ! Ой, ХӀасан, ой, ХӀасан, дур гьеле гьединаб махщел батилин, дида ракӀалда цин ккечӀони. Дур гурищ гьел рукӀарал дол малъа-хваял? Агьа. ГӀодов виччай, сабур гьабе, кирого арале. Я. Ой, гӀунарал кутузе мохь-мохь бихьуларищ? Сабурищ азда аб, лагъизабула дида бухӀараб нахрате! Нуж рацӀцӀадал чагӀи, ниж хъубал чагӀи, кьурдутечаха! Дов Мусал хӀилла бицинебищ чакар, яги руцӀцӀунищ чӀелеб? Щиб гьабизе кколеб чакар нилъеца гьанже? Нуж цалъида цо данде бай, цо щиб букӀанищ ургъи, сабаб тӀагӀараб жо. ГӀажаиб букӀун. ГӀажаиб букӀун. Шагьур, мун чакаргун гьазул дуе а. Вацаца тӀубал гьанже рехсулищ? Илъаха, Шагьун. Кьа. Мун лъалхъе, Муса. Дуца дида бице, кибе араб боцӀи. Щиб дуца гьабураб гьадаб боцӀуда? Дуе щиб? Дуе щиб? Мун щиб дида божуларогойищ мун? ХӀасан, дудасан бачараб дие щибниги гьечӀо. Дун ракӀ бацӀцӀад вукӀа, дун ракӀ бацӀцӀад вукӀа, Муса. Духъ буго гӀарац. ЛъикӀ буго ле, лъикӀ буго, вас. Киб буго гӀарац? Бицин дица дуе, бицин дица дуе. Инсуда бахъараб цинда кье, дица бащадаб рехъен бичун. ГӀадан чи щакиларе духъ, кулиги бухӀана гьабиги чӀван. Бугеб гӀарац. ГӀарац. ГӀарац, гӀарацги кодобе щвечӀо, вац, ле. ГӀарацги кодобе. Ресси, духъ буго гӀарац. Аллагьас гӀаги щвечӀо жеги кодобе. Щвараб мехалда дудаги дидаги гьоркьоб бихьизе буго гӀарац. Кибе араб гӀарац? Гьадин биче, вац, ле, бащад ккана нилъ. ЧӀужуялда лъалищ? ЧӀужуялда лъала. Нагагь дун цо калам къватӀибе борцӀани, тӀварина тазабе. Вац вукӀаниги, гьале дица дие рогӀалие инсулез. ХӀасан, къваригӀун буго, берцинаб мацӀги бицун, гӀали кодов босизе. Э, гьелдалъун абизе бокьараб щиб? Дуца дир гьоцӀогун цадахъ загьир. ГӀишмат буголе, нилъее гӀахьалла. Нилъер умумухъа нилъее щвара. Нилъее кколеб бутӀа бахъизе ккола, ХӀасан. Гьеле гьеб ишги нилъеца нахъ бахъила. Дир бадиб вала гьецӀо. Дуца дидаса щиб бахчулеб бугеб? Дида Вацал! Ассаламу гӀалайкум, тӀулалъул вацал! Ва гӀалайкум ассалам! ГӀали! ГӀали! ХӀасан, дица абичӀищха ГӀали вачӀунин абун? Кин вугев ГӀали? Дуе ургъел бикьизе ахӀана мун жакъа, ГӀали, нижеца. Нуж рачӀаниги дунго вачӀана, вацал, нужеца дун къватӀи-къватӀиларилан. Гьеле, гьеле, мун вихьизе бокьун, дуе ургъел бикьизе ахӀун букӀана, ГӀали. Кин бугел рокъоса эбелги, цинги эбел, хъизан-рукъ, бицеха. Аллагьасе шукру, лъикӀ тун руго ниж, эбелги лъикӀ йиго, Муса. Эбелги лъикӀ йиго. Вугониги, ГӀали, дун довго итӀич. Вас гьавуни лъикӀ, ГӀали, дуй, инсул цӀар лъезе. Вас гьавураб мехалъ гьабилаб бертин. Аллагьас кьуралда разияв вуго. ГӀали, чирахъ баканиги канлъи букӀунаро лъимер гьечӀеб рокъоб. Вас гьавураб мехалъ гьабилаб бертин. Вацал. Дие бокьилаан, хириял вацал. Гьале, гьале, къаси гӀадаб сордо лъугӀунгутӀизе. КӀудияв вацаби вукӀинаро дун. Виччай вукӀине дун бищун гьитӀинав. Диеги бокьун буго, хириял вацал, кинабго нилъеде бачӀунаниги, ккараб къоги хӀехьон цадахъ ратизе, гӀадан вечӀунеб жо биччангутӀизе. Нужеде бахараб щибго гьечӀо дие. Я, вац, боцӀцӀухъе цо дир вац лъикӀ. Дунги хӀадур вуго васиги цӀунун, бокьараб ишалъе хьолбохъ ватизе, вацал. БитӀараб, ГӀали, битӀараб, битӀараб, дур вац. Гьале, нилъер кодоб буго нилъер чорхол ихтияр. Къаси дихъе вачӀин ккараб, ГӀали. Дуца дир ургъел тӀаса босана хали. Къаси буго нилъер рохалил сордо. Биччай метер къоги рохалилъ ине. Гурищ, Муса? Вацал! РачӀа, вацал, метер чамерилъи. Чундулги рагӀула гӀодоре рачӀун гьали. Я, цохӀо къаси бицун хабар лъугӀулищ? Цебе буго нилъее бицине тезе. СанагӀат гьечӀо гьаб къаси, вацал. Гьабизе гуреб хӀалтӀиги гьечӀо. Дагьай лъикӀ гьечӀого эбелги йиго, вацал. ХӀасан, дуцаги гьаре, вац, ГӀалида. ГӀали, цохӀо гьаб метер къо. ХутӀарал къояз гьеб дур ургъел нижеца тӀаса босулеб, вац. Жакъа буго хали рохалил сордо, биччай метер къоги рохалилъ ине, ГӀали. Рикьале тӀолел, вац, шаран кьурухъе, исанаги лачен кьихьун рагӀули. ГӀали, разилъе, ГӀали. Къабуллъулеб гьечӀо, вацал, ракӀалъ, къабуллъулеб гьечӀо. ГӀали, нилъер эбелалъе гьоцӀо бахъила. Доб кьурул гьоцӀо гурищ гьаб бищун даруяб? Доб даруяб лъимги босила инсул. Эбелалъе. ГӀали, разилъе, ГӀали, бегьулеб батила. Цо къоялда бараб щиб букӀуни, ГӀали? КӀвен-кӀвен. ГӀали, ГӀали. ЛъикӀ буго, вацал. Нужее гьеб хӀалалъ бокьун бугелъул, дун вилълъина, вацал, чаран кьурулъе. ГӀали! Нилъеца чан чӀвала чанги ккола, щиб батичӀони цӀи расули. КъотӀи ккана метер, къотӀи рахъ. Бокьун буго эбел йохизайзе. Абила ниж метер дуй даруялъе, гьоцӀиялда хадур унел ругел. Аби, аби эбелалда рахӀат гьабеян, тира сверу метер нахъвуссинила. Дир кӀудияб гьари нужеде, вацал. Бакъвазе гьабуге эбелалъул ракӀ. ГӀали, дуца бицунеб щиб, ГӀали? Эбелалъе хӀурмат! ГӀали, васазул налъи гьеб! Нилъецаги нилъерго вацлъи цӀунила. КъотӀи ккана метер, къватӀи рахъине, лъагӀалияб лъикӀаб нилъее. Тира сверу метер нахъвуссинила. Гьа? Разиял руго, вацал, разиял руго! Разиял руго! ГӀажаибго берцин бугеб кустунал, мугӀрул, щобал зоб, кьураб хъитӀал. ГӀажаибго берцин бугеб куц! Рази вуго, ГӀали, рази вуго, цӀакъ берцин буго. Амма, ГӀали, нилъер мурад батӀияб буго, бичӀчӀанищ? Муса, гьаб кьуда гъоркь буго кӀудияб лохъо. А? Лъазе бокьилаан гъуба бугеб жо. Муса, ратизе бегьула лочнул бусаби. Ле, ГӀали! А? ЛъикӀаб пикру кьуна, вац, дуца дие. Ле, росда тӀад рищарал гӀаршалги нилъехъ, дир хужазда жанир сокӀулъун руго. ХӀасан! Дир хужа росун бакӀа! ГӀали, нилъеца мун, хваразги вухун гъоркье виччала. Я вас, лъанаги букӀина ва бугеб жо. Муса, мун гьанив чӀа, дун балагье, доб цо рахъана щиб бихьулаян. ЛъикӀаб пикру буго тӀубазабуни. ЛъикӀаб пикру буго тӀубазабуни. ЛъикӀаб пикру. Щиб ккараб? Щиб дуе? ГӀалил къасд ккана, вас, гъоркье лъугьине. Дуда лъалагури досул доб хасият. Жив гьаб бакӀалдаса гъоркье лъугьинин абунищ гьасе? Абуна, вац, абуна. Абуна. Гьесул мурадалда хадур оларо. Щай, сунтуй гӀоло гьаб бакӀалдаса гъоркье лъугьунин? Я, вац, тӀир-тӀирун чӀун вуго, вац, жив ине кколин абун. ЦӀикӀкӀараб рохелалъ яги балагьалъ, гьалагаб рокьуца биххула гӀакълу. Дуе ккараб щиб ле, Муса, дуе щиб ккараб? Дуе чӀакӀаде лъикӀалъе, я квешалъе букӀалъура. Лъугьана. Ваца! Ваца! Агьа. Ваца! Ваца! Дубаса щибго жо бихьулеб гьечӀо. Гьале, гьале, гьаб бачӀине жемизабе квац миги кӀиесего, дагь-дагь хун биччай. ХӀинкъуго гьале, мун хӀинкъуге гьале. Нижерго вац нижеца щулаго ккола. Дида гьаб бакӀалдаса гъоркье чи лъугьанин рагӀичӀо. Я, вац, щибго букӀунаро, вац, щибго букӀунаро. Гьа, гьеб кутакалда лъикӀ буго, гьанже рагӀила. Вацал, дие бокьун буго гъоркье лъугьине. ЛъикӀ буго, ГӀали, лъикӀ буго. Гье, гьаб бакӀалдаса гъоркье, яги дун, яги ГӀали, яги мун лъугьине дун разияв гьечӀо. Инехъин ратани, можор бахъиха, битӀараб букӀина къура рикӀкӀани. Бахъиха, дир вацал, тӀаргъине можор, нилъер дагӀба-рагӀи къватӀун букӀине. Бахъина. ГӀали! Гьале лъабго чӀиних, цояб чӀегӀер, чӀегӀераб бахъараб виччала гъоркье. Гьа? Ай. Разив. Ва бабай! ГӀали ккун буго, вац, чӀегӀераб чӀиних. Нуж сундулъ ралаго, вацал, хӀадуре кварал. ГӀали! ГӀали! Нижеца нижерго вац щулаго кквела. Мун мегӀерин тӀишвидал щванила тӀахӀ. ЛъикӀ, лъикӀ буго, Муса. Вореги ха, ГӀали. МегӀерин тӀишвидал, ГӀали. Щванила тӀахӀ. Щулаго ккве, вацал, дун. Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Муса! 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 ГӀали! МегӀерин тӀишвидал щванила тӀахӀ! МегӀерин тӀишвана! ГӀали! Щиб гьениб батараб? Ой, через сетку увидел, как он бежит. РагӀулищ, щибниги гьечӀила, щибниги гьечӀила. ГӀали! Лачнал тӀинчӀ балагье! Лачнал босенилан лъица абураб, чаргъадин гурилан лъица бицараб? Биччанте, нилъер ихтияралдасан Аллагьасул ихтияралде ккезе. Лъидаго, лъидаго рагӀизе гьечӀо дур гьаракь. РагӀулищ? СихӀкъотӀи сверухълъиялда. ЦӀумал, гъудул, хӀанчӀи, гьелги тӀагӀана. Гьаб ишалъе гьечӀо кинабгӀаги нугӀ. Кодов щоларелъул ватана ГӀали. Нилъеда лъалеб жо гьениб гьеб буго. Ма, ма, дуца бай гьанже. Гьаб рахас. Жакъа къоялдаса дун руго, дун руго, дир яс гьел. Дица? Вай, эбел, баркала. Баркала, эбел. Баркала, баркала. Вай, цӀорой щиб, эбел, гьал дур кверазул? Вай, дир яс, дуца дие лъикӀаб гьакъла бикьала цере. Гьанжеги, гьанжеги рехун дуе. Гьелаб, эбел. Вай, дун соканиги куцаб гӀумруялдаса. Амма ругьунлъун. Эбел. Дида макьилъ вихьана дирго вас. Гьале, гьале гьаб бакӀалда векерахъдие вукӀана гьев. О, дие бокьун буго ккозе гьев эдизе. Щуго сон базегӀан, щуго сон базегӀан лъикӀал рукӀуна васал. Дир яс, дуе яс лъикӀацин. Яс? Эбел, эбел, дуе квеш кколеб ккола дида, эбел, дуе щиб? Дида лъабар, дида лъабар къаси цо батӀаго гьеб. Къаси бугеб роцӀараб сордо. ЦӀвабзазулги гӀемерлъи. Балагье, эбел. Гьаб бихьулебщинаб дуниял буго бацӀцӀадаб, мунагь гьечӀеб. Эбел! Эбел! Ва, эбел! Эбел! Щиб дуе? Эбел! Дуца дуе хӀинкъизайдаха, эбел! Щиб ккараб? Дуда доб гьалиб бихьулищ? Мали? Кинаб мали, эбел? Ракьалдаса зодобе бугеб мали. Дун гӀемер яхула доб молодаса. Эхеде, эхеде. Эбел, балагье, балагье! ЦӀва, цӀва бортана! ЦӀва, цӀва. ЦӀва, цӀва цоги бакӀалдаса бахъула. Сордо буго киналго квешлъабазул. Квешлъал церетӀамиязулги, эбел. Эбел. Дида щибаб сордоялъ макьилъ бихьун гьаб дуниял щущан бугеб. Эбел. Гьедойчи. Гьединаб. Гьедойчи. Дир рекӀел макьабаз. Макьабаз чӀвалел. Эбел. ЧӀвалел. Дун сваканги йиго. Йилъа. Рокъой хун йилъа. Кьижизе йилъа, эбел. Дие къваригӀун буго къвакӀи. Эбел. Къуват. Божилъи. Божилъи. Гьедойчи, эбел. КъвакӀи дир рекӀелъ буго. Къуват дие БетӀергьанас кьун буго. Я родойчай! Божилъи, божилъи бичуна гьаб цун босулаб. Дун ячӀун мехалъ гӀадамал. Эбел. Щуп-щуп. Гара. Дида бихьулареб гӀадин. Эбел. Родойчай, эбел. Гьале! Гьале! Эбел! Гьале! Эбел! Гьале! Гьале! ПачаӀ!